a radio spazio Ciao Virginia, a me mi guarda dal foglio Sei un veterano del mondo Dici qualcosa E' un'emozione estremo Ma non fingere Sto scherzando Dici pure che ti cai addosso Sono sensissimo, sono già legato Perché avevo paura Dove è stato? Eeeh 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 Ma è partita l'avventura Eeeh Già partite Già partite Già partite Eeeh Eeeh Eeeh